lokasi kayaknya, walaupun kelihatan ada mendung di belakang tuh. Tapi ya kita harus tetap semangat, jangan putus asa. Oke sahabat dasar, kita lagi kita udah mau sampai di tujuan, di lokasi tujuan mancing kita kan. Oke. Oke sahabat dasar, yuk kita langsung menuju ke lokasi TKP. Mancing Belitung, sip lah. Kita sampai lokasi ini dekat benar dari pulau kita setelah angin kencang nih. Oke, yuk kita ikutin. Ikan apa ini guys? Ikan apa guys? Kita lihat. Double. Double apa ini? Ramai guys. Wah. Haha, guys. Sekali strike. Mancing Belitung, sip lah. Mancing Belitung, sip lah. Oke. Strike, mana naik? Belum. Tuh. Tambak. Oke. Mancing Belitung. Mantap, strike lagi. Ketambak. Sabar Astro. Anginnya masih kencang nih. Oke guys, gelombang lumayan nih. Aduh. Ini tarik menarik. Hari ini panas pada buat strike ikan juga saran. Strike. Kita lihat apa nih. Ketambak bulan, sahabat dasar.
Lagi kita apa ini? Lombangnya sampai start. Oke. Guys, tambah kita guys. Oh, alhamdulillah. Lumayan kan? Habis, ampun tadi. Gelombang pada gede. Strike kita guys, strike lagi sudah. Kenapa ini? Apa ini? Aduh, ikan kerapu. Wadah. Oke, bang kemana? Oke, nah. Oke. Mantap. Hari ini kita pulang. Cuaca nggak mendukung sih. Tadi kena hujan deras, jadi kitanya belum bisa pulang karena pulau-pulau ini nggak kelihatan sama sekali pada saat ribut, angin kencang, hujan deras, guntur petir juga. Waduh. Tapi itu hasil tangkapan pancing. Alhamdulillah teman-teman dan juga Dasan ada hasil sedikit. Ini lagi ngobrol-ngobrol buat rencana berangkat dapat. Oke sahabat Dasan, sampai ketemu lagi di episode yang akan datang. Oke. Mancing Belitung. Sip lah.